Este video de ato na ora, taki kami ahora na Nador, Morocco, na boundary ka del Melilla, España. Na kay boundary mga teki, el mga gente kita conversa español. Sabi a ustedes, el español pati chabacano, si mang kwento, na todas lang el viento. Aquí na Nador, Morocco, hindi daw tamin kami pwede sali. Dol aquel gat el lugar di ila que bien vale. Ah, vale pa ka nila La Paz. A las 5 pa lang del tarde, dormido yung mga gente. No, hindi dormi, bien frío ka tali. Debe pide grasya mga de La Paz, kaya mention natin na video. Kaki mo kumaya manda. Amo kel, kaya siya kami tikabada mong trabaho kiti fitero para mo man siya may cosa pensa luego. Kaya hindi man kami pwede pasyaki, ah, converse lang kita kanila chabacano. Para komprobecho kayo unsang bonggenyo. Ahora dahil con ustedes uy, el di mi mga palabra, ya usa. Usando con el di ato ni Spanish quebrado. Mira kita, sino ba sila correct ya? No, cosa pa te espera? Bangke kita. Sí. ¿De dónde tú aquí? Sí. ¿De dónde? Manila. Siéntate. Siéntate. ¿De, Filipino de dónde pueblo. te? ¿De dónde te? Ahí, arriba. Arriba. El lado de la frontera, ahí, ahí, arriba, ¿dónde está Flores? Ah, Flor, Flor. Verde, verde. Alito. Yo viví ahí en mi casa, amigo. Ah. ¿Tú un moroccan o Mi, no, mi un español? Bárbaro, bárbaro, Ah, bárbaro. ah, bárbaro. Sí. Ah. Siempre en Filipino. Hay Ah, Filipino original, hay Filipino mix. Pero bueno, tú hablar español. Sí, amigo, yo hablo español. La Pilipinas, ah, un poco español. Habla en Mindanao, Filipinas. Zamboanga. Zamboanga, ya, sí. Un poco español, poquito español. Filipina, Hablar. España, guerra. Sí, Mafia España. sí. Son ladrones. Por Son 300 ladrones, años. son ladrones, 300 años España. a España, guerra. Europa también, la son Filipina. ladrones. Sí, Americanos judíos también. sí. Americano. Ahí está, míralo, míralo. Ya. Guapo y guapo. Va, buenos días, Zamboanga Sí, City. Adiós, Buenos cariño. días. Sí, ah, Adiós. buenos días. Mi país, mi ciudad, la Filipinas, Zamboanga. Zamboanga. Sí, hablar español. Ah, tú, no de Melilla. Melilla, sí, aquí Melilla. Ah. Bueno, filipino, todos Yeah. buenos. Buenos días. Todos buenos filipinos. Alright. Pan. Luego, pan. Queso, va a poner a pan. Sí. Para sabroso. Sí. Nada. Ah, no problema. ¿Eh? Luego, a la Pollo, 1 del tarde. Carne. Ah, mira yo lego, ah. Di ba contigo, ah? Tengo hambre. No, no manlingasa. No ang problema. Muchas Tú con gracias. hambre, ah? Muchas gracias, caballero. Lleve con este ahora. No manlingasa. Gracias, Este, amigo. este barco, el dueño, un italiano. Ah, italiano. Ah, no, no Italiano. grego. Grego, no. Umalin. Umal. Mulan. Mal bueno. Pero italiano, muy bueno, mucho comida para comer. Mucho comida para comer. Lleve contigo legua. Espera tú aquí. Esperar. ¿Qué? Tú esperar, tú toma café. Luego le ve con este pan. Filipino, alegre, uy contigo a conversar, hablar español. Pidi comió comida la que lo, que la gente lo. Pega ka teledicio español, por eso. Dale lang kita mas pan. Pobre man también. Hermano, tío, Gracias. un poquito de comida para con usted. Comer, Ahora, es sabroso. abro. No, ponele, mabuling. Pichinada sa abajo. Arriba, arriba. No, stakyan na kita. Hasta la vista, baby.